Күндү көрөөччүлэр, аһаҕас эфирга саха сатаабатаҕа суох таһаары, бүгүҥҥү биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Хас биирдии оҕуруот аһын сибэккиини олордуохпут иннинэ кини хантан төрүттээҕин, хайдах үүнэрин билэрбит олус наадалаах дии саныыбын. Оччоҕуна эрэ биһиги өлгөм үүнүүнү, кыраһыабай көстүүнү ылыахпытын сөп. Бу сырда биһиги Арктикатааҕы агротехнологическай университетка кэллибит. Дьэ бу анал идэлээх үлэһиттэр бу сибэккиини олордуу, харайыы туһунан биһиэхэ бу сарсыарда олус интэриэһинэйдик кэпсиэхтэрэ. Онон биһиги биэриибитигэр эрийиҥ, кыттыһыҥ диэн мин этиэхпин баҕарабын. Үтүө сарсыарданан Светлана Афанасьевна, дьэ, бу эһиги теплицаҕытыгар үлэ үгэнэ буола турар эбит. Дьэ, онуоха манна хас сибэкки көрүҥэ баарый уонна быйыл ханнык интэриэһинэй сибэккилэри олортугут? Үтүө сарданан биһиги быйыл элбэх араас сибэккилэри олортубут. Кинилэр араастар холобурун быйыл куталодор бу курдук петуниялар араастара баар. Аха кини гибридтэр да бааллар, боростойдар да бааллар. Уонна элбэх бархатсы бар, бархатсыттан былырыҥыттан сөбүлээммит биһиги Антиго диэн суорду олордо сылдьыбыт. Кини буоллаҕына сибэккитэ олох улахан буолар, шапка курдук уонна наһаа уһаабат кылгас соҕус буолар хөп. Уонна буоллаҕына оттон быйылгыттан буоллаҕына хаҥалаан биһигиттэн сэбэккибит арааһа элбэх. Аха, уонна да быйылгыттан хаҥалааммыт биһиги многолетниктары олордо сатыыбыт, холобурун дельфиниуму олортубут, онтукубут сотору пикировкалыахтаахпыт уонна буоллаҕына оттон бу сальвия диэн, лабелия диэн сортарбыт элбэхтэрэ, уруккуттан да элбэхтэр этэ, быйыл буолла өссө элбээтэ. Уонна то быйыл буолла биһи Врия ректорбыт Константин Константинович Кривошапкин идеятынан, кини сүбэтинэн, аматынан бу топинамбур диэн үүнээйини быйыл олохтубут. Бу топинамбур диэн үүнээйи буоллаан кини хорохтор хебеккитин туһуттан олордоллор, хорохтор буоллаҕына бу кини аллараа үүнэр, хортуоска курдук үүнэр кулубиннаах, онтугата буоллаҕына наһаа туһалаах буолар. Ол кулубиня наһаа элбэх витаминнээх буолар уонна особенно били сахарнай диабеттаах дьоннор сииллэригэр салаакка буккуйаан, бэйэтинэн да иһиллэригэр олохту үчүгэй туһалаах үүнээйи сөп. Бу кини буоллаҕына Америкаттан дойдута, родината буоллаҕына Америкаттан кэлбит үүнээйи. Кини уһуна буоллаҕына балтараа метрэҕэ тиийэ уһуур, уһун буолар уонна отон тас да көстүүтэ үчүгэй буолар, өлгөм хэбэккилээх буолар кини. Уонна оттон дьэ бу билигин туох бу грипп игин бу ыарыылар кэннилэриттэн бу оһуобанна бу топинамбуру үүнэриҥ диэммит биһиги сүбэлиэтибит хөп уонна оттон биһи бу уже атыга таһааран турабыт кинини холобурун бу хорохтор буолла бу тоҕу уһаан хаалла диэн буолар хөп эрдэ олордубукка быһылаах дииллэр ону буолла биһи буолла кинини бу быһан быһабыт бу хабаннык төрдүттэн хабаннык бу пашкованиятын диэки манан быһан бараммыт кини ууга уган тураммыт силис таттарабыт уонна иккистээн олордобут. Сөп. Инньэ гынан холобун биһи биир үүнээйиттэн икки үүнээйини ылар курдук буолабыт. Светлана Афанасьевна, онтон дьэ бу сибэкки үүнэр буора хайдах буолуохтааҕый? Бу сибэкки үүнэр буора буоллаҕына, холобурун бу овощнойдар буордарынааҕар арый атын буолар. Овощнойга буола холобурун перегноя, торфата элбэх буоллаҕына, сибэкки буора буолла киниэ основном били кумаҕа гин элбэх буолуон наада. Инникинэн тус-туспа буорга олордуллаллар. Ото биһи оҕолорбут ону олох буора оҥорорго олох маастар буоллулар. Ханнык туохха төһө кутулларын олору бартын билэллэр. Онтон холобур бу үүнээйибит хаһан сибэккилиири уонна сибэккитэ хойуу буолар диэтиҥ дьэ биир сыллаах дуу, хас да сыллаах дуу? Бу кини буоланна хас да сыллаах. Дьон бу кыһын хаалларын кэбиһэллэр. Ол хаалларын кэстэхтэринэ эһиилгитигэр кини олох арсаады курдук үүнэн тахсар. Ааһа, уонна буолан кулуубиня буоллаҕына элбэх буолар. Кини буоруттан уонна үчүгэйдик аһаттаххына өлгөмнүк үүнэр. Манна эссе интэриэһинэй сибэккиини быйыл эмиэ олортубут диэн эппитиҥ дии. Аха, онтукабыт Быйыл буоллаҕына биһиги уонна бу саҥа эмиэ үүнээйини олортубут сибэккини. Кини Мексикаттан төрүттээх Минскаҕа кинини буоллаҕына подсол мексиканский подсолнух диэн ааттыыллар. Уонна буоллаҕына кини наһаа уһун буолар, үрдүк үрдүк буолар. Бу маннык бу маннык сибэкки бу. Аха. Бу буоллаана кини сибэккитэ буоллаана гергиҥҥэ майгынныыр гынан баран онтон арый атыннаах буолар. Кини уһун үрдүк буолар. Хөп. Бу үүнээйини олордорго буоллаҕына холобурун били. Турбаны еген холобурун били бөлетер курдук чугас соҕустук олордон үүннэрдэхэ кини уһаан, кини хэбирдэҕэ улахан улахан буолан кини көстүүнү шөй тупсарар. Хибэкки кини буолан эмиэ уһун үүнээйи буола кыныман бу биһиллээх үүнээйи. Хэп бу маны буоллаҕына оттон туох диэхөбүй сибэккитин туһуттан кини олох тыган турар хибэккилээх буолар. Кини хибэккитин өҥө буола оранжево красный инне инне гынан ыраахтан ыраахтан үчүгэй бааты көстүүлээх буолар. Оҕуруокка буоллаҕына оттон групповой да олордуохха сөп уонна туспа туспа да олордуохха сөп кинини. Светлана Афанасьевна, бу биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар, топинамбуру бу күннэргэ атыылыыллар дуо уонна хантан ылыахха сөбүй дииллэр. Топинамбуру бу атыылыы турабыт сөп. Олох бу курдук буола курдук буолан эрэр. Аха, бу сельхоз агатуга кэлэҥҥит теплицеттен кэлэҥҥит атылыһыккытын сөп уонна элбэҕи ылар буоллаххытына бу доставкалыыбыт. Светлана Афанасьевна, онтон дьэ бу сибэкки сиэмэтэ сорт уонна гибрид диэҥҥэ арахсарын билэбин, ону холобур олордорго туох эмит уратылаах дуо? Гибрид диэн була F1 диэн суруктаах буолаллар кинилэр. Оччо гибрид буоллаҕына кини, конечно, дьүһүнэ ураты буолар, хэбэккитэ улахан буолар, ди грандифлора диэн, крупноцветковые диэннэр, пикати диэннэр бааллар. Олор буоллаҕына, конечно, үчүгэйдэр, оконон кинилэр буоллаҕына сиэмэ биэрбэттэр. Биэрэрде күннээх буоллахтара кинилэри олоттоххуна, кини билинньэтин дуу, атын дуу өҥүн баһыйан атын атын өҥ тахсан кэлэр хөп. Ол иһин бу боростой хибэккилэри, конечно, сиэмэлэрин наһаа үчүгүйдүк биэрэллэр. Инньэ гынан кинилэри тон өлгөмнүк үннэрэбит. Онтон холобур бу сибэкки ни буортулуур ханнык үөннэр баалларый? Ордук ханнык үөннэр бу дьэ бу сибэкки битин буортулуулларый? Оттон сибэкки буоллаҕына дьиҥинэн буортулаах туохтар элбэхтэр, насекомайдар. Кономан биһи теплицебитер оннук хаһан да буолан көрөлүк. Дьиҥинэн буоллаҕына тля да баар буолуон сөп, паутинный клещ баар буолуон сөп, уонна буоллаҕына ти оранжерейный белокрылка баар буолуон сөп. Оттон биһиги буоллаҕына биһи тоһуоҕа диэтэххэ биһи агрономнары үөрэтэбит, биһи защита растений диэн предметтээхпит, онно соответствующий преподавателлэрдаахпыт, олар кинилэр олох дьэ көрөн, харайан барытын көрө тураллар. Светлана Афанасьевна, онтон дьэ бу сибэккилэри тус-туска тус-туспа иһиккэ көһөрөн бараммыт дьэ хас күнүнэн эбии аһатыахтаахпыт уонна ордук ханнык ас үчүгэй дии саныыгыный сибэкки бу хойуутук үүнэрин туһугар? Оттон бу сибэкки не буоллаҕына олордоот олордорбутар биһи корневин диэн препаратный стимуляторынан туттабыт пикировка кэмигэр хөп онто кэнниттэн нэдиэлэ буолан баран эбии аһатан киирэн барабыт сөп. Биһи буолланна бу кини сэбирдэҕин игин элбэтиннэрэр гыннахпытына элбэх күөх массаналар гыннахпытына азоттаах удобрение кутабыт, онтон эмиэ через неделю хэбэккилиир кэмери ин холобурун уже атын туохтары фосфоры фосфор элбэҕи игин туттуохпут нэһэ. Уну макро микроэлеменнары бартын көрөммүт үнер это кутабыт. Кутабыт. Аха. Светлана Афанасьевна бу хастырды биһиэхэ дьэ бу интервью биэрбиккэр махтанабыт. Үлэҕитигэр үстүрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиэхэ ыалдьытаата бу тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата Светлана Афанасьевна Владимирова. Билигин дьэ бу оҕолор өссө туох оҕуруот аһын олордо тураллар. Биһиги оҕуруот аһын эмиэ кэпсэтиэхпит бүгүҥҥү биэриибитигэр ону Мария Петровна Лукина бу оҕуруот аһын туһунан кэпсиэҕэ. Дьэ Мария Петровна дьэ буорбут хайдах буолуохтааҕый бу оҕуруот аһын олордорбутугар биһиги көрөөччүлэрбит интириэһиргииллэр бу помидор буора хайдах буолуохтааҕый дииллэр. Бастакынан туран биһиги ылыахтаахпыт хаамай бу тыа сиригэр тархаммыт именно огородная земля диэн ааттыыбыт. Ол аата биһиги оҕуруоппут сирин ылабыт сөп. Ону күһүҥҥүттэн, конечно, хаһаанан кэбиһиэхтээххит. Ону таһынан биһиги ол хуох буоллаҕына эһиги туттуохтааххыт дерновая земля диэн ааттыыбыт, ол сир кырыһында. Ити икки основата буолар. Онтон манна биһиги холобура 10 литрэ туохха расчеттуубут сөп да биэдэрэҕэ. Ол биир биэдэрэ полностью ол оҕуруоппут сирин ылабыт. Онтон аҥаарынан, биэдэрэ аҥаарынан биһиги ылыахтаахпыт именно торфа или перегной. Хайата баарынан, хэп эмиэ бэйэбит сирбит киэнин. Ону таһынан биһиги эбэбит опилка эбэтэр буллаҕына, ол аты көөбүл. Көөбүл уонна кумах ханнык сиргэ олороргутуттан уонна тутулуктаах. Ол иһин холобура эһиэхэ кумах сирэ суох буолан эһи көөбүлү туттарга ордук диэн. Ити хаамай основата буолаллар. Уонна, конечно, биһи кинилэргэ эбэн биэриэхтээхпит биир ыстакаан күлү уонна суперфосфат диэн үчүгэй минеральный удобрение баар. Ол ону хайаан даҕаны биир столовай ложканы кутан биэриэхтээхпит. Бу именно помидор, перец, баклажан туохтара буордара оннук буолаллар. Онтон оҕурсу киэнэ хайдах буолуон нааданый? Оҕурсу киэнэ буллаҕына арыы борустой буолар, ол аата кини оҕуруот сирин кытта биһиги кумаҕы кытта буккуйаммыт уонна онно били этэргэ дылы эмиэ күлбүтүн эбэн биэрэбит уонна минеральный удобрение кутан биэрэбит ханнык баарынан. Кини тойтахана кини азоту наһаа сөбүлүүр, онтон помидор уонна перец игин азоту наһаа оччо ахсарбаттар. Ол гынан баран биһиги бэлиэтээн этиэхтээхпит, холобура биһиги бу тугу помидору ыллахпытына, помидор хаамый сөбүлүүрэ борная кислота. Киниэхкини наһаа наадыйар борная кислотаҕа, ол иһин биһи киниэхэ в любом случае эбэн биэриэхтээхпит. Мария Петровна, бу биһиги биир көрөөччүбүт ыйытар, балкоҥҥа үүнэр оҕуруоту маһын олордубуппар, бу ыарыы буолла диирсэ, ону тугунан эмтиэхпин сөбүй диэн интириэһиргиир. Ол аата эһиги сэмэҕит хаачыстыбата мөттөх или буоллаҕына бу буоргут ханнык буор ылбыккыт эбитэ буолла ол онтон тутулуктаах буортан наһаа түргэнник ыарыы киирэр. Ол иһин биһиги буору бэлэмниирбитигэр хайаан даҕаны обеззараживающий үлэлэри хайаан да ыытыахтаахпыт. Ону Оливин вы диэннэн ыстарбытым диир, ол төһө көмөлөһүөн сөбүй диир? Обычно тугунан ордук фитоспорин игин диэннэн ыһар ордук, потому что кинилэр действительно бу биһи этэрбитигэр дылы үчүгэйдик олох бүтүннүү тугар тиийэ бара көмөлөһөр уонна уһуннук сылдьар. Бастаан кырдьык көмөлөспөт курдук буолуо, кини бытаан оҥостук действуйдур, ол гынан баран кини олох үчүгэйдик барар. Онтон дьэ бу оҕуруот аһыгар сибэккигэ да буоллун, бу гибрид уонна сорт диэн арахсар. Дьэ ону ордук гибрид үүнэр дуу, бэтэр сорт үүнэр дуу? Биһиэхэ саха сиригэр биһиги именно сортовой диэнинэн үүннэрэ сатыыбыт. Ол гынан гибридтэр биир сыллаахтар. Сыл аайы ыла-ыла олордуоххутун наада. Хэп онон хас сыл аайы хаҥа сиэмэни ылаҕыт. Онтон сортовой буоллаҕына эһиги бу бэйэҕит үүннэрбит же үүнээйэҕититтэн эмиэ сиэмэтин хомуйан ылаҕыт, күһүн хатарааҕыт, сууйаҕыт, тарыыгыт, обеззараживайдыгыт уонна куурдан ууран кэбиһэҕит. Эһиилгиттэн икки сылыттан туттан киирэн бараҕыт. Олордуохха сөп диэ. Сөп, онтон дьэ бу кэнники кэмҥэ дьоннор бу кукуруза, кытай хаппыыстатын олордор буоллулар, ону бу билигин олордор сөптөөх дуу эбэтэр арыы эрдэ дуу уонна дьэ маны хайдах харайыахтаахпытый? Кытай хаппыыстатын эҥин киһи хайдах харайан олордуон сөбүй? Билиҥҥи кэмҥэ дьоннор элбэх хаҥа суортары туттан эрэллэр. Араас көрүҥ оҕуруот астарын ол курдук пекинскэй уонна китайскай капустаны ол гынан баран биһиги манна бэлиэтээн этиэхпитин наада. Биһиги сайыммыт олох кылгас. Онон буолна биһиги основном кинилэр уһун периодтаахтар. Онон учуоттаан биһи барыта рассаданан ыытабыт. Ол гынан баран бу пекинскай капуста бэйэтэ сылааһы тулуйбат, ол иһин кини арыы сөрүүн туохха олоруохтаах, онон биһи кинини хойутуу рассадалаан баран олордуохтаахпыт. Ону учуоттуохха наада. Мария Петровна, дьэ бу манна биһиги студеннарбыт пикровкалыы ол аата тус-туспа иһиккэ көһөрө тураллар. Дьэ ону холобур бу помидору хайдах сөпкө киһи тус-туспа иһиккэ олордуохтааҕый уонна дьэ бу тугун хайдах олордуохтаахпытый көрдөрүөхтэрэ. Чэ, көрөргө курдук бу пикировка ол аата биһиги көһөрө сылдьабыт сөп. Бэлэм элбэх утугу ыһан кэбиһэбит коробкаларга. Онтон бу кини именно бу биир бастакы сэбирдэҕэ таххааһыныгар или иккис таххааһыныгар биһи кинини хайаан да атын иһиккэ стаканчиктарга ол аата көһөрүөхтээхпит. Холобура бу биһиги помидору көрүнэри бу туга уһун баайы буолан таҕыста дии. Аха, бу бу маннык стержневой диэн ааттанар, бу уп-уһуннук бара турда һэп. Ол иһин булаанна бу маннык буолбатын диэми биһиги кинини мочковатый диэҥҥэ көһөрөөрүбүт буддук пришибка диэн баар һэп. Бу быһа тутабыт. Коренын будду быһа туттубут. Бу быһа тутан бараммыт, наһаа үчүгэй биһи кинини ыламмыт, манна олордон кэбиһэбит. Бу олордорбутугар көрүнэрэ, бу уп-уһун дии көрдүбүт. Бу маны бу өссө те аҥаарын быстым. Уонна бу Аргаай да бурдук тутан бараммын аллараа баттаатым уонна бу именно семидольнай диэн бу бастакы листуга семидольнай диэн ааттанар хэбирдэҕэ хэп. Онуоха дылы олордон бараммын бурдук тутан кэбистим. Ыбылы тутан кэбистим бу. Хэ? Аха. Бу аата бу биһиги көһөрдүбүт уонна пикировка диэн оҥордубут. Бу кэнниттэн уу кутабыт уонна бу эрдэттэн манна корневин ыржыкай куппуппут. Ол аата кини билигин корневой системата мачкалаата диэн бу маннык буолан таххыаҕа. Хеп да аллара түһэ баран барыһыаҕа биир сиргэ манна мөчөх курдук буолан таххар. Итини быстахпытына оннук буолан тахсар да? Оннук буолан таххар. Сэ бу биир көрөөччүбүт ыйтар Мария Петровна холобур помидор уонна перец аһы биэрбэт буоллаҕына бирисиинэтэ туохха хатырый диэн ыйытар. Биричиинэтэ буолана наһаа итиигэ турбут диэн буолар. Кини наһаа итиини турдаҕына отуттан үһэ градуһу тулуйбат, тохтоон хаалар үүнэрэ. Ол иһин буолаана биһи кинини увлажняющая диэн ааттыыбыт. Ол аата сөрүүкэтээһин диэн тугунан биһиги ибирдээн сылаас күннэргэ уукутан биэриэхтээхпит уонна эбии аһатыыны наһаа көрдүүллэр. Ол курдук өссө тугун тоһоҕолоон этэбин цветение кэмигэр ол аата бу кини сибэккилээһинин хаҕана помидору эбэһээтиннэ эбэһээтиннэ иһи борнайынан аһатаҕа точчоҕуна бу кини именно бу аһын биэриитэ түргээтиир помидор кини онтон перец игин оннукка наһаа наадыйбат ол гынан баран кини эбии аһатыыта фосфорнай уонна калийнай тугунан барар Аха, уонна уонна бу туох диэн этэбин азотнай тугу хаамай хөбүлүүр оҕурсу оттон бу именно томат перец уонна баклажан наһаа азотнай удобрение наһаа сөбүлээбэттэр главное эһиги Бу перегнойгутун үчүгэйдик оҥордоххутуна, оҥорон сиргитин оҥорон биэрдэххитинэ кини онон тулуйан барар. Ол гынан бу подкормка диэнинэн биһи олох умнуохтаахпыт. Хайын устата эһиги үстэ подкормка уоннуу хоно-хоно хайаан даҕаны аһатыахтааххыт. Ону ону эссе бу биир көрөөччүбүт ыйытар сиэмэннэн олордубутум диир сөп. Ону буоллаҕына сэбирдэхтэрэ мандарин олордубутум диир сиэмэннэн ону сэбирдэхтэрэ саһараллар диир ол туохтан буолуой диир. Ол аата кини бу азотное голодание баран эрэр бүтүннүү или кини эбир-эбир буолуохтаах оччоҕуна буллаҕына бу именно перегноятын бу азотная тиийбэт диэн ону эбии азотнай удобрение аһатан биэриэн наада. Уонна мандарин специфическай били бэйэтэ соҕуруу дойду, сылаас дойду үүнээйитэ ол иһин кини итиитин эмиэ көрдүүр. Уонна наһаа влажнаһын көрдүүр кини. Хепта ол иһин билигин кинини влажнаһын үрдэтээҥҥит эһиги обязательно ыстаран биэрээччэхтааххыт аттыгар. Сөп, Мария Петровна, биһиэхэ туһалаах сүбэҥ иһин махтанабыт. Өссө даҕаны бу өлгөм үүнүүнү ылыҥ, үөрэтиҥ уонна дьэ бу Саха сиригэр оҕуруот аһын эгэлгэтин сайыннара туруҥ диэн баҕарыам этэ. Дьирэм Сахаяна, эн хаһыс курска үөрэнэҕиний уонна дьэ бу оҕуруот аһын олордоргун төһө сөбүлүүгүнүй? Мин агроном идэтигэр үһүс курска үөрэнэбин. Оттон бэйэм кыра эрдэхпиттэн дьоммор, дойдубар оҕуруокка үлэлээбит буоламмын, оттон чугаспын диэххэ сөп. Онно бу билигин томат Москвич диэн суордун пикировкалыы олоробут. Ону холобур бу пикировкаларгар саамай кистэлэҥэ туохха сытар дии санаатыҥ? То главное силиһин алдьаппакка сэрэнэн олордуохха наада дии саныын. Оччоҕуна үчүгэйдик үүнэр. Уонна бу эбэһээт корневин кутаҕанда ону корневин корневины буорга түһэлбэҕэ кутаҕаны холобур көрдөрөбүт да манна. Аха, бу ылабыт. Онно холобура бу олордон баран кыратык маннык сэрэнэн сэбирдэҕи таарыйбакка кыратык маннык таммалатан кутабыт. Оччоҕуна сэрэхтээхтик туттуохха маннык кыра-кыралаан. Ону бу эбэһээт ууга хуурайар буоллахпычы корневиммытын, ону төһө элбэх ууга хуурайыахха нааданый? Бу корневин 5 граммнаах Маны биир килограммга 5 граммы буманы кутаҕын. Суурайан баран. Биир литрэҕэ оччоҕуна буманы хуурайан баран кутаҕын. Уубут төһө сылаас буолуохтааҕый? Оттон сылаас буолуохтаах. Тымныы буоллаҕына оттон соччо тоһуох. Буолар дип. Сахаян онтон дьэ бу олордон бараммыт хас күнүнэн дьэ бу тамааппытыгар уу кутуохпутун сөбүй? Олортон баран, оттон күн аайы көрө сылдьаххына холобура кууран хааллаҕына, силиһэ эмиэ хаттаҕына үчүгэйдик үүнүө суоҕа. Ол иһин кыра-кыралаан көрөн төһө хайыытынан, төһө көрдүүрүнэн уу кута сылдьыахтаахха. Аха, бу биһиги көрөөччүлэрбит эссе Мария Петровнаттан ыйытыахтарын баҕараллар. Аха, бу буорнайынан хайдах аһатабытый дииллэр. Мария Петровнабыт баран хаалла да. Сеп, онтон аха Мария Владимировна. Те Светлана Владимировна эйттен дейте Бу борнайынан кайдага хатабыты биһиги дииллер. Борнайынан овощнойдары да. Овощнойдары хатарга болту борнай нан кини була обязательно кеннигер хуруктаах болар инструкциялаах по инструкция көрөн онно араставардигынан аатыакка хөп наһаа элбэх борнан борнайынан үлүһүйө канада ото кин була кини микроэлементга киссер үнәйге макроэлемент болбатах болады. Макроэлементга холобон азот, фосфор, калий, микроэлементга эти борун, цинк, железеген барта кисе. Эси бу бир көрөччү бит ону бу перес рассадатыгар маган папырышкалар тахсыптар ол тохтан болой дир. Перес рассадатыгар кени тугар Себирдагар быгылагар. Себирдагар да. Туга бите була Мария Петровна. Мария Петровна. Бу биһиги көрөчүлөр бит ыйталлар сеп. Бу перес рассадатыгар маган папырышкалар тахсыптар, ону ылжыбыт бетер утел бахту диэн интригергиллер. Ити наоборот, элбэх уну кутан бербиттер. Колобара билин расада хамай үнер кемигер хамай кыра туга корешога кыра хетта корена. Ол ихин буона кинени биһиге хаян даганы курда каты курда курда укутуактаах битсепте. Антон ха утун кутан кирен бардахана кени хебердаар ол биле манна эти эппитин курду пупырышка уонна буона эриллен игиннен кирен барын сөп. Деп мактанабыт. Аха. Жера Мария Владимировна бу билигин ыччат оҕуруот аһын ыһыыны төһө сэргиири уонна дьэм ханнык идэни баһалаатахтарына бу куорат кэрэ миэстэлэрин киэргэтэр уонна оҕуруот аһын арааһын олордор ыччат үүнэн тахсарый. Бу агрономия специальныйгер бу агрономия специальныйгер биһиги 1975 сылтан үөрэнэбит. Үөрэтэбит, ол курдук бу 2000 сүүрбэ сылга диэри бу советский систематтан бу система үөрэхтээһин ол хаалан турар. Ол курдук биһи элбэх бу кафедранан элбэх биллиилээх агрономнар игин тахсыбыттара Саха сиригэр. Биһиги буоллаҕына оҕолорбутун бу үөрэххэ агрономия специальныйгар агробизнес диэн хайысхалаах ыҥырабыт. Бу Саха сиригэр олус суолталаах специальность. Аныгы үйэҕэ холобура ити омуктар билигин оҕуруот аһын киэҥник дэлэйдик үүннэрэннэр, үчүгэй хаачыстыбалаах продукцияны оҥороннор, олохторугар үчүгэй хаачыстыбалаахтык олороллор. Биһи ол аһылыктыттан наһаа тутулуктаах. Холобура ити онкология ыарыы наһаа элбээтэ, ити биһиги привозной наһаа элбэх продукцияны сиибит, химическэй добавкалаах. Ол онтукпут наһаа дьайда, ону бу сахалар биһиги өйдөөммүт оҕолорбутун бу агрономия специальныйгар үөрэххэ ыытыаххытын мин баҕарабын. Уонна эппиккэ дылы били биһи оҕолорбутун манна олох первый курстан бүтэриэхтэригэр диэри олох көрөн харайан бүөбэйдээн харыстаан үөрэтэбит. Олох бу эппиккэ дылы улахан баай теплица туттаран, туох бар технологияны бартын киллэрэн, биһа куорат үрдүнэн туох бар ити көҕөрдүүнү ити көрөҕүт, көрбүккүт. Быйыл былырыын площадь площадь Орджоникидзе, площадь Ленина көрбүккүт буолуо наһаа кырыһыабай этэ. Ити биһи оҕолорбут үлэлэрэ. Мария Владимировна, онтон бу үөрэххэ киирэллэргэр биир кэлин экзамен ханнык предметтерин туттаралларый? Бу биһиэхэ Российская Федерация элбэх бюджет миэстэни биэрэр. Ол миэстэлэр битим биһиги хомойуох иһин кыайан толорбоппут. Биология, математика, русский язык ол биллэр. Бары билэллэр ону. Ону бааллара ортотунан төһө буолааччынан холобур? Бааллара ортотунан быйыл урукку кэмнэргэ холобура биэһин аҕыс игин эбит буоллаҕына биэһин үс игин буолуон сөп. Быйылгы сыл быйылгы сылтан саҕалаан арыы били түһэрэрбит буолу баалларбытын. Ону холобур быйыл төһө миэстэ көрүллэрий? 20 миэстэ бюджетный көрүллэн турар агрономияҕа, бюджетный заочный даҕаны бар, магистратура да бар. Ону биһи ханнык бары хайысхаҕа бу көрөмүт оҕолору үөрэххэ ыҥырыахпытын ылыахпытын сөп. Мария Владимировна, бу ол элбэх көрөөччүбүт ыйыппыт, теплица ханан турары уонна бу рассадалары атыылыыллар дуо диэн ону адреспытын ыйыахха. А, Сергей, биһиги адреспыт Сергеляхская 3, километр 3, дом 3 диэн. Теплица бу ЕГСК территориятыгар бар, икки улахан теплицалаахпыт. Рассадалары быйыл массово атыылааргына бут өссө күүһүртүбүт үлэбитин. Икки теплицалаахпыт. Кэлэҥҥит баһаалыста сылдьыҥ ыалдьыттаан. Манна сибэкки хас эрэ тыһыынча диэппин Бу манна биһи 120 тыһыынча сибэкки олордубут, ону таһынан оҕуруот аһа төрдүнтэн тахха тыһыынча. Былырыын бэт хамаҕатык үчүгэйдик барбыта. Уонна дьоннор наһаа элбэх махталларын ылбыппыт. Сөп. Мария Владимировна, бу хасырда биһиэхэ олус туһалаах интервьюну биэрбиккитигэр баргытыгар махтанабыт. Үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр манан саха сатаабатаҕа суох таһаарыы аһаҕас эфиргэ бэйэтин үлэтин түмүктүүр. Бэндиэнниккэ биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Көрсүөххэ диэри.